Ma et ass de Finanzéierungsmodell vun dësem Aquasud, dëser super Schwämm, déi hei wäert gebaut ginn, déi eis Problemer mécht, well et ass e PPP, e Private Public Partnership. Dat heescht, datt d'Gemeng, déi sech erauszitt aus senger Verantwortung an déi de Private elo léisst, hei déi Schwämm geréieren an domat och Suen maachen. An do hu mär Problemer, well et ass och eng Privatiséierung vu Gemengenaarbechtsplazen. D'Privatiséierung ass, huet immens vill Gefore fir d'Gemengen. Dat heescht, et ginn Aarbechtsplazen ofgebaut. Dat heescht, d'Leit, manner Leit hunn eng korrekt Aarbechtsplaz, wou se och dat verdéngen, wat hir Aarbecht wäert ass. Et ass och en demokratesche Problem. Dat heescht, D'Kontroll iwwert d'Servicer vun der Gemeng ass net méi demokratesch, déi ass dann, déi geet an d'Hänn vun engem Privaten. En plus verléieren d'Leit de Bezuch zur Gemeng. Dat heescht, et ass eng, doduerch kann d'Entpolitiséierung, den Désintérêt un der Politik vun de Bierger gëtt doduerch nach verstärkt. Well du gees dann an d'Schwämm, du bass bei iergendeng, iergendengem Private, wéi wann s de an e Geschäft giffs goen, an et ass net méi eppes, wat d'Gemeng als Service eben offréiert.